Brad, nadamag ko nga madim kano amo ti agbasa. Ket daycare lang kano itinalpas mo. Nagkuna ngan ko amo agbasa. Amok mo ti agbasa. Siyak ti kalay ngan idi. Padasen ta, Brad. Sige man nga Brad, basaeng man daytoy ni. Daytoy Brad, basaeng man daytoy no talaga mo ti agbasa Brad. Nakalinlinaw ning siguro mabasa mag nateng gulay iti Tagalog na nyamot tin Brad nakalaklaka amot tayo pa basbasa kanya ko. Daytoy pa iti basaem. Daytoy Brad, nakalinlinawan nagdadakkel pa iti panang surat ko. Sige nga man basaem man daytoy no nya daytoy no talaga nalaing kang agbasa. Natured awan ti kabuteng na walang kinakatakutan iti Tagalog na. Akalaklaka amot dati pabasa mo Brad. Natured haan nga natured Ilocano lang gayam ti ammo mga basaen Brad.